Chesa Mandai constituency ni Kairai VC ni bising khopjak Sukuram Lunga kamini takhuk Bimol Debbarmani buma Nobolokshmi Debbarma o swngcharno yakarwi kwlangkha. Tini chasalo koktwma khwnakheno takhuk Bimol Debbarmani nogo thang sogwikha Chesa Mandai constituency ni MLA Swapna Debbarma. Nukhungni borok bai malaikha, koklam salaikha. Maikhlai panda khlaina bagwi chubachubo yapharikha MLA Swapna Debbarma. Hambai. Tini chwng oro o Sukram Lunga kami, abo Kairai VC kwlaio, Mandai Bidhan Sabha kendroni bisingo. Tini chini Bimol babuni buma o swngcharno yakarwi thangkha. Sombaro bini makhlai ni panda kwlaio. O makhlai ni panda o panda phaiya sini kisa malai gana hinwi naisona hinwi phailai gasi. Chini yango chini se Mandai sub zonal ni vice chairman chini Sukram babu tongo. Bono Nikhil, Nikhil kaisa bisi singko. Chini Namita tongo, Sudoino tongo. Tini oro phailaimani, abono, abo to aswk khe thwina to nangnai. Tamo khe bini je buma bodoi 70 75 omo hai boyes wngkha, tei bupha to kwthang tongkho, bo 80 katotwi rok wngkhana. O swngcharno yakar kwlangkha buma, bini atta santi manthung, ang Ishwarni thani diyaio, bo bini pholano, Ishwar bini pholano yachak sukthung, thwinai borok bo thwi thangkha, tongnai borok bo kaham khe ma tongo, bongni nukhungo bo Ishwar hamari kupulung khlai thung, jotono bini family ni borok no, tei bini takhuk bukhuk, buma bo thangkha, bupha tongo, tei bongni atio sojon rokno Kaitor yachak sukthung, Kaitor hamari kupulung khlai thung, hambai. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই।